Hello, muntina um kasopi ho, tuni kho ahin achesa ka video ho kona seichet ding khat um in na, ipi ham tile, thupi tah jong chu ahi deh pon, hitabanga hi video hin sem in lang hin seichen in kiti jong hi deh pon, achesa ahitan, koi jong ima gel lou, i jong ima kigel lou khat chu ahin, ahivanga nomo kasah khat na khat na um in na, thu kija. Chujeh a chu hiti joh ahi, ti pa chu ahethem lou ho chu nana hetthem na diuva chu, neokhat kahin seigot ahi bou e. Hiche chu ipi ham tile, hilai a hiche thumbnail na, hiche video ahin, hiche hi ana ve leu chu nahet diu ahin. Hiche nikho hi tumasanga Kanggui a public rally che niu nikho chu ahin na. Hiche nikho, hiche rally kichai a chu kaloi mi phabep khat toh kakisuhto u ahin. Kakisei kit le, kajinei jou kal kakisuhto lou u tan, kakimuto khom lou u ahitan. Hiche nikho a kakimuto jeh uva chu, iti ham, theitui ham, tui ham, ham ha kadon khom a, in lang che ding katiu ahin. Keiho ma chu thakhat na in lang che khom ding kahi jeh uva chu, tia chu ga kitep tup u ahin. Hiche nikho ahin numei mi ni jong jauvin na. Hiche numei mi ni jong chu kei pui ahipon, kaloi hon ana kipui, ana kilhonpi ho ahi bou ve. Chong chu ga seichet tha ahin. Ipi a hiche video kasei khoh ten ham tile, upa hita a hilou le, ajinei jou nunga jong, ti hin, loi le gol ho toh gollhang lai bangin akimangcha nalai, ti ahin na. Ti chu asei ahipon, mi ahetthem lou jouva asei u ahin. Hinge nikho dang khat, nikho khat sulutna, kajinu kadalhah a, kei gache a, ti galeng khom vang chun, seithei ahi na, khoh poi, kei jong kei themmo ding ahin. Ahin hiche nikho chu jingkho rally hi dinga le tuni a kihe ahitan, notice kimu ahitan. Hichea chu kigo a, kiche ahin na. Kajinu kapui got le ama nop lou a chu, ahilou le ama boi ji jeh a chu, kipuidoh lou ahin, kiche lou ahin, kachangseh a kache ahin. Hijeh chun kaloi ho toh ka video chu veleu chun namu jeng diu ahin, ipi ipi kasei u ham, ipi ipi kabol u ham na. Anop nopna katot uva kabol u ahin. Hichea video chu acting a le video khat a kisem a noi ta kei jong chun. Hiti kha khan te kati a kakiven jeng ahin na. Kaloi upa khat jong jat. Ama jong kasei hon chu upa hinkho le gollhang hinkho kikhe dan hon thu jong chu kasei hon ahin. Ngai leu, veleu chun nahet diu ahin. Hijeh a chu khat le ni chun ahetthem lou jeh a chu, ipi ham, hi ahin sei ahin na, hijeh a chu tuni kho a hi, khoh tah na hilchetna khat kahin nei ahin. Video hin sem in, nana hilchet ding ahi kiti jong chu ahi deh pon na, ahivanga chu ken kahin sei ahin. Chuchu nahetthem diu kakinem in, numei teni jong chu kei pui ahipon, kaloi ho ana kipui ahi bou ve na. Hiche ho chu ahin chule, gollhang lai bangin upat jong le aleng nalai, nungah ho toh, ahilou le gol ho toh, aloi ho toh kitin. Chuchu, asei ima jong kibol pon na, hia chu, asei a ima kigel lou ahin, khatvei tou ti kisuhto a chu, anop nopna chu ga kileng khom a kitot khom thu ahin. Ima kagel lou a chu, tun chan a hi, hitia chu kakoi jing ahin. Ima nungsa khat le nin, hiti ti ahin ti a chu nomo kasah le kahin sei ahin na. Chu ahin. Hinge tun chan a hi prank video ho kabol nom lou ahin na. Ipi jeh ham tile, keini channel lou, keini video hi min, minu, mipa lang hin aha vet na. Hia chu toh chat vai na ho, jat jat ho hi kibol lou ahin. Bol jong kibol lou mai thei ahin. Abol ho chu ka oimo na ahipon na. Mi ama thu thu ahin. Hinla hivang keini chu, hitia min in seiset ding, seiset ding ho akinop lou a chu, kibol lou ahin na. Koi jong eiseiset deh ponte, hivang chu toh chat vai na toh na ho chu, jou jou a abol a ti video a sim ho chu kibol nom lou ahin. Chong chu nahetthem diu kakinem in. Hia chu tuni kho a hi, hiche video chungchang a chu hilchetna kahin nei ahin na. Avel na kisei kit le. Hiche nikho hi nikho dang ahipon. Rally nikho ahin, rally nikho, rally kichai a chu, kaloi toh in lang kache khom uva chu, kaga tou khom mai mai u ahin na. Neh thei kaneh u, bou, theitui kadon u, bou, sena ima kibol poi, se jong kibol poi. Chule loi, chuni kho a loi le gol jao ho chu nomo ana sa a da uvin lang na. No, themmo kachan ahipon, nomo nasa lou diuvin kahin temin. Ase imacha um deh poi. Ti chu ahin. Ahethem lou ho chun, ana hethem diu. Tua hi kakinem in na. Hijeh chun video kahin sei khoh ten hi thupi tah jong ahipoi. Hiche video achaina lang chu vele chun jinu, nang hetlou kache u dan lunghang am ti ho kasei na. Hiche ho chu, ama chu alunghang hideh pon na. Atahtah jong hideh poi. Hiche chu video kabol thu lhon ahi bou na. Ahetna kiche hi. Hiche ho chu ahin. Chule, loinu insung ho chun, ahethem nauve na. Amaho chu kaseina hideh pon na. Khat le ni. Ajeh chu, hiche video hi, keini video hi, minu, mipa, ahan la hon aha ve jeh chu. Hiche video chu nana tahsan kha diu ham kati a chu kahin sei khoh ten ahin na. Hiche ho chu tahtah ahipoi ti pa chu ahin. Ahia hi tohna ho, toh chatveina ho kibol ji lou ahin. Hiche chu nahethem diu katahsan e. Ahipoi le, hiche video chungchang chu, kahin sei chetna chu hintin. Adang asei ji jong, asei chet ji jong kahe tapon. Cha nahethem lou, ahethem lou chun, hethem lou hile, comment bol uvin, number hin pe uvin, na call a kihou thei u ahin na. Kasei mama chu video chu khat in, nan hil chet ding video a ti ahipon. Mo a, ken nopmo kasa a, chu chesa jong ahitai, koi jong ima sei hiti poi, ahivang chu, ahethem lou khat in chun, nan het, hitia chu nana um den den diu ham. Nahethem lou u dungjuia chu kati a, kahin bol khoh ten ahi na. Ahipoi le, kahin hil chetna chu hitan tin, seikhel um le, ngaidam te, kan chu tahen. Hiche video chunga hin, ken jong imacha kana gel pon chule, aman jong imacha ana gel pon hijongle, keini gel khel lam ka en min, iti ham, ana gel se ti ding ham khat in ana um doh in, kiphat lam um lheh jeng in. Hiche ni a chu kei jong eitep hih in, ahivanga kei chun nang joh kache tan kati hih in. Keini kakinopto hon a che ahin, ahivanga chu ahung kile langa chu aloite toh hung kimuto maimai ahi bouvin. Chuchu ken imacha jong kagel poi na, lungnopmo na di jong umlou, ale, ahilou le, kigel setna di jong um kasah lou ahin. Ajeh chu, in jong loi kinei, aman jong loi anei ahin. Loi le pai toh kisuhto chu ipi aset nom ham tia kagel ahin. Ase kibol lou phot le na. Ase iti ka ang chu ase jong bol pouvin te. Kei ginchat dan a chu amahon jong abol pouve na, chutah le aloi hon jong ana gel khel hih uvin lang, ken jong nopmo kasa poi ti chu kahin phondoh ahin. Ajou le nangho jong thaset le nanei kha uvin nati, ti kei joh kakile phat lam ahin. Ima ana gel hih uvin lang, chule, mipi, iti ham khat le ni in ana gel khel hon jong, nana gel khel talou diuvin, temna kahin nei uve. Ti chu ahin na. Asei ma banga, numei hon jao hin, thengpen a numei jao hin. Ti chu kei pu hihen lang, kei pu u hihen lang. Ga um khom le vang chun, nei jong a, nungah ho toh kimuto kiti kimangcha ti thei ahin na. Chi numei hon chu kei pu hipon, kaloi hon kipui hi bou ahin na. Ipi ham ti kium khom a chu. Jinei nunga ti nunga ho toh mi ti pen chu ahin na. Hia chu, kahin sei ahin. Ama kahin houlimsah ahin. Aman jong kahung lhun a kasei ahin. Video a jong namu diu ahin. Ima agel pon na. Gel se ding ima umlou, ase jong hiti poi na. Ahivanga chu khat le ni in ti asei a chu nom thei kisa hi a, video hin kibol khoh ten ahin na. Thupi tah a gel sang jong boina thei chan ho chu ahi deh poi. Hiche chu ahi. Ahipoi le, hiche video chungchang a chun hetthem diu katahsan a, vel vel a kasei jeng ahitan. Hiche chungchang chu ga ngau tin na. Aban video ho jong ipi ham. Pathen vahchoi lasahna hin, adang dang hin kibol kit ding ahin na. Hiche a joh hin, kitosot u tin na. Hoilou lai um jong hin sei uvin lang, hiti joh hin bol hon u, ti ho jong sei uvin lang. Hin kibol ding ahin. Chule, la deilhen tampi hin kibol in. Ihet khah sa ho chu hile kihil nom dom, ihet khah lou ho chu le Nikhat tabang hung lut ji hi na, kilna ho a hi phat kinei thei ji lou mong mong hi. La deilhen, tu masang la deilhen tampi hin nan bol uvin, ahilou le hung kibol in, cho jong hin kisah doh lou tampi um lai, cho jong kiphatlamna thu ahin kisei in. Pathen damna eipeh le, Pathen vaichoi la chu sah jing diu hin. Keini jong, mihem hi kho sei thei poi na, tua hiti kihi vang a, hi jing le thai le itobang dinmun kitoh dam kisei thei lou hin, damlai sunga Pathen vaichoi la sah ding ti pa hi keini gel thupi pen ahin. Ti chu ahin. Ipi le. Tuni a, chi video, amasa video chungchang a kan sei chetna lhon, lou kan sei chetna chu, hichi chu hin tin na. Hethem lou ho jong hin hethem diu ka tahsan in. Aban lang, video lang le video dang dang, ahilou le, dang dang na vet khom diu. Ni kimuto kit diu hitai ti pa chu achaina pen a kan sei hin. Video hin ve jouse chunga kipa thu kan sei hon e, chan chu tante.